Yo, kudu wanyo, tajaha, woshijimasi. Nin shenzai tijong shi doshao? Bilmimso, 60 minga jakhbi jakhshar. Because of COVID, I need to stay that 2 years in Kazakhstan with mother, with grandmother, and they think they every time told me, you need more muscle, you know? You need eat more every time, every day, from the morning to the night. Eat. Of course, after all these things, I can stay fat more. Yeah! Ой, ол кісінің махаббаты, ол кісінің сүйіспеншілігі дейдің, етпен көрінбейді ау сол денемдегі. Олай болатын болса, мен дейдің, мына бөлмеге сыймай қалу керек пін. Биді енді негізі, билеп жүрміз, осы, мен өзім жеке концерттерімде де билеп қоямын. Әрен енді, дәл пешілер сияқты билеу деген, оған ерекше талант керек, мұндағы сол командымдағы үйретет шығар, сол пешілер үйретет шығар ма қасымда. 其他哥哥的印象可以简单总结下吗? Енді жігіттер дегенде арасында мен әкеммен қатарда ағаларымыз бар екен, тобымыздың өзінде. Ағамыз университетте кәдімгі профессор лауазымы бар, үлкен халыққа бірнеше 10 жылдықтан бері танымал еңбек сіңген сондай өнерпаз. Басқа бауырларымызды жаңағы өзінің ерекше еңбегімен, өнерімен халықты бауырап алған жігіттер. Сонымен қатар бәрі өте қарапайым жігіттер екен, сол себептен керемет ойда қалдым. 一开始看名单的时候，对谁最熟悉？ Енді сөздің шындығына келгенде ағаларымызды ешқайсысын танымайтын тұғым. 那只看外貌，您最期待谁的舞台？ Олардың түрін көрген кезде қайсының өнерін көрін келетін, ондай орай тудыратындай, ондай сезім тудыратындай. Білмеймін олдарға онда сезім тумайды екен енді. Қыздардың түрін көрсең, өлеңді қалай айтады екен, өнері қандай екен деп әрі қарай қызық тұрасың, бірақ ер адамға қалай қызығасың, түрі жақсы екен деп қалай өлең айтады деп ойлап кетпейсің ғой. 那跟他们接触之后，比较期待谁的舞台？ Енді қап біреуін атасам, екіншісін атамай қалсам, ана екіншісін ренжіп қала ма деймін де, жауап бермей ақ қояйыншы. Yes, I'm very Fei Chang Cungmin, okay? Cungmin. Ni hao, oi ni men, Dimasi. 看完出舞台之后，最想和谁一起组队表演？ Сөзің шындығына келгенде сол Ванес бірден ағылшынша сөйлеп, бірден тіл табысып кеткеннен кейін сонымен қатар екеуміз бір бірімізді түсініп тұрмыз, өнерге деген көзқарасымызда бір шамалы келетін секілді солай көрінді. Ең қызығы бар ғой, айтайын ба не екен, менің ағылшыншам өте керемет емес, былай енді әңгіме айтуға жарайды, сөйлесуге жарайды. Өзім шаққа деп ағылшынша түсіндіріп жатқан кезде ана кісілер одан сайын ол ағылшыншаны түсінбейді, мен қиналып кетіп жатырмын, ана кісілер тыңдап қиналып кетіп жатыр. Солай жүрміз әйтеуір бағдарламада, не істеп жатқанымды түсініп жатқан жоқпын. Бірақшы сол аудармашы болмаса сол жерде ойым жеткізе алмай қалып тұрмын. Не деп жатыр деп біреуден сұрап қаламын ғой, ол тұрады да маған мен не айтқанымды түсінбей қалады. Ағылшынша айтқан кезде ол мені түсінбей қалады, ол басқа біреуді іздейді да мен не деп жатқанымды сұрап кіреді да, ол да түсінбейді. Содан кейін барып үшінші адам келеді, не деп жатыр деп, сен не деп айттың дейді. Мен айтамын, ана кісі не деп жатыр деп сұрадым дейді. Ол не деп жатыр деп сұрады дейді. Содан кейін жаңағы ана кісі не деп жатыр деп мен сұрап жатырмын дейді. Содан кейін ол кісі не деп еді дейді да, осымен бітеді ғой әңгіме. Сондай қызықты сәттер болып жатыр енді. 最后想对被你出舞台折服的朋友说点啥？сіздер дым көріп үлгерген жоқсыздар, бұл тек бастамасы, дым көрсеткен жоқ.